¿Qué tiene que ver gatear con respirar? Muchísimo. Muchas personas creen que para corregir una respiración oral o el ronquido, solo hay que trabajar la nariz o la boca. Pero respirar es una función que depende de todo el cuerpo. Los primeros movimientos de la infancia, como rodar, gatear y caminar, ayudan a organizar el sistema nervioso, la postura, la coordinación y, claro, la respiración. Y cuando estas bases no están bien integradas, pueden aparecer problemas como boca abierta, lengua baja, respiración oral y ronquido. Porque una buena respiración no depende solo de una nariz despejada, depende de un cuerpo bien organizado. ¿Quieres saber más sobre la ortodoncia enfocada en la respiración? Escríbenos. ¡Adiós!